Leikashiya Hyderabad li pamda khaleiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali hikathā khamathā atam samphangli khangasak chiwui vang, ringkaphā kala kasā Akhavāli ningkashi phongshokluishitda lei. Arui ngazin ithumna seihā kasā atam makhuichaoranglaga Bible verse akha khani pāngarumsa. Matthew akhum 6, tuizā 11 eina thuilaga 13 eina tangda pāngarumsa. Matthew chapter 6, verse 11 to 13. Aja ithumli thangthangwui kashak kazā chi khamilu. 12. Ithumli khayon khamāng kasābingli ithumna pheomi kahai thāda, ithumwui khayon khamānla kapheomilu. 13. Kala ithumli kasuili mazangngasakmialu, kha makaphāwui eina kanmilu. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Arui ngazin ithumna seihā sāngarumkhavai prayer items akha khani ina hāngtālaga, technical wui problem leihaokida ithum kashap eina tangda atam kashi khamāng kakhui hili concentrate sālāk eina Varivarāli hāngsanglaga sākhavai sāsa. Khare sāda kakhanang kakazābingwui vang seihā sāsa. Ithumwui ngachaili phasā maringphānala leida khalei, check up sāmahungda khaleila zangda lei. Kala kakhaneli shim ungki kachibingwui vang, kalikha lockdown hi release sāakha, shim ungakha kathāda ungra, kala khaung khavāli, shongzali, kala kashi hapkakhano masamphangkhavai. Kala Tangkhulnao cities li pamlaga, city wui kathānabingwui vang, yaruiwui vang sheba sāda khaleibingwui vang seihā kasāli phaningungmisa. Kala Tangkhulnao city li pamda khalei, ayarli pamda khaleibing, ungkhada khangarān sāda khalei, ngarān ngaye sāda khalei authority bingwui vang, state government wui vang, longnaobingwui vang, kala khakhawui societies wui kathānabingwui vang, ithum arui atam hitharan mai mashung tangda seihā sāmisa. Kala ichicha khalattawui vang ithum Varivarāli pokhuisa, ning ngateisa, kala Varivarāli masotmisa, seihā sāsa. Kharing kathara, sāshap pangshapna pemting kahaiya, rei khamataiya kasā Akhava Varivarā. Proho Varivarā, hi COVID-19 hina maram sāda nationwide India mang machila, okathui achikum athithek mati vāshungda lockdown sāda khalei hiwui alungli, Proho Varivarā, kazātwui eina mi kachungkha thihaira, kala suicide eina ngakhak kathi einala kachungkha thihaira, kala tension marnāhaida frustrate sālaga thikahaila kachungkha shokpapamda lei. COVID-19 kazāt kazālaga kachungkha hospitalize sālaga pamda lei. Kala Proho Varivarā, kazāhaipaishina da ngacheelaga kapam mila kachungkha leiya. Langmeida, khi zāra, khi mangra da, Proho Varivarā, kachām, kathai eina, Proho Varivarā, zat masamphangla thida khalei, kala ngachee ngachamlāk eina leida khalei atam hitharan, Proho, Tangkhulnaobingli, Proho, nana khipākhawui tunglila kathai kachām eina mapamngasakmana. Arui rāshungda nana khipākhalila COVID-19 kazāt eina mathingasakmana. Proho, khanang kazā sālala, Proho nana yangmida khalei chiwui vang, nali ningshida nali masotmida lei. Hyderabad hili Tangkhulnao shāmati lāngda pamda khalei hili kachikathā ivānao izarawui phasāli khanang chothaida, wuk khananglāk eina sifurlaga, kakazā bed li, ichāwui shimli ngaleolaga, nali seihā sāda khalei kavao khon kashāmilu. Avā Varivara, chimang maningmana. Hithāda lockdown continue sāvāhaiakha, khi zāra, khi mangra da, Proho Varivara, ngachee ngachamlāk eina ningwui kazāt kazālaga, wuk khananglaga pamda khalei saikora chili, Proho Varivara nawui Manglā Kathara china encourage sāmilu. Proho, aja Tangkhulnao city li pamda khalei, Tangkhul miphu chaka leida khalei hiwui alungli, kachikathāna hikathā situation zakkashi atamli, Indian government la red zone mark sāmihaida khalei apamli pamsai jilala, ivānao izara, agato azara, achon amei ngarāli khuikhavaiwui vang da tungtung shangshang, Proho Varivara, kashai kashak supply sāda khalei, ngachon darkar sākahai vang zatun zatvā sāda khalei, nawui Manglā china khalui khanmida, nawui Calvary Cross tungli longtāmikahai ashee china, Proho, rom phingmihaida, khipālikha makazā makhanang ngasakmilu. Avā, chimang maningmana. Lockdown hi karangkha vānikhala matheithura. Proho, Tangkhulnao hiyākha ayarli Manipur kāngshoklaga, avaramwui eina kaphung thingthing makānlaga zatda khalei, shim ungkhavai marānda khalei mi kachungkha leida lei. Proho, khaung khavāli kazāt mangkhuihaipaiya. Proho, nana makārmilu, nana kanmilu. Kathilila, Proho, nana ringngasakshapa. Mik khangapeowalila nana raimiya. Nawui vang sakkhana khikha maleimana. Israelnaobingna Egypt li makānkhami phanit khamayon atamli, Proho, nana khamong ayarli yaowui ashee taithatlaga teikahai chieina, Proho, nana kanmi, kankhami chithāda, nana Calvary Cross tungli longtāmikahai ashee chili shitkasang manga eina kazāt kashi kayākhana ithumli, Proho Varivara, rom phinghaida khalei chiwui eina kharmakārmilu kaji hi ithumwui seihāna. Proho, ayarwui eina ungzangra da Manipur government nala, ramshong longnaobingnala, NGOs bingnala, societies saikorana, kala ramramwui organization khawui kathānabingna ngarānye sāda khalei hiwui alungli, Proho, nana pangshap sangmilu. Proho, nana somilu. Tangkhulnao Hyderabad li pamda khalei khipākhalila kala kashi masamphang ngasakmialu. Proho Varivara, nawui Manglā Kathara china matuimida, nali seihā kasā atam, Proho, nali hamkasang atam kakhui samphang ngasakmilu. Proho, Hyderabad li pamda khaleiya yaonao miphu kachivali nana mi avavawui aming singlaga, wuklung kapeolaga, Proho Varivara, na khamatuimilu, na kahomilu. Proho Varivara, Hyderabad li leida khalei Tangkhulnao miphu kachivawui manglā napāngmayāli horsangluishitda lei. Nana sāvaimilu. COVID-19 coronavirus okathuiwui eina thaklāk eina khuishokmihailaga, Proho nana control sāmilu. Coronavirus wui kazāt wui ari, scientist bingli, Proho nawui manglā mik rāngasakta, nawui thangmet sangmida, thaklāk eina phāshoklaga, kazāda khaleibing chila thaklāk eina karai kapan samphang haoranu. Chingri eina coronavirus hi ngasam ngasakhailaga, ithum ringphālāk eina, mayālāk eina, khokkha ningkha sālaga, nali khokharum atam samphangungei. Atam kasāngkha nana, ithumna nali, ithumwui eina khuishokhailaga zatda khaleiwui vang, Proho nana aja i makazang okathui sāyanglu da chānyangda khalei chotna haira Varivara, na kharāmilu, ithumwuili kharāmilu kaji hi ithumwui seihāna. Proho Varivara, ningshishi haira. Proho, nawui sokhami ithum saikorali mavātlākla tāshungmilu da laklui lakluida, Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista Varivara, Manglā Kathara Varivarawui ming singlaga, ithumwui mirin, ithumwui atam, ithumwui manglā, ithumwuina kaji saikora napāngyāli horsangda leiko. Proho, na kakhuimiluishitlu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen.